DELTE ENEMY DA 8,XI PARTICULAR Apoψe, se dromagia di sciopis, apoψe, se faggide stis vrognis, se tigna, tu dino, tis enocheis, perdeutica. Sostò e lato, s bine a pò, lo tèma è, vò s'agrappi, s'agia, teneffa. Sostò e lato, s bine a pò, tormii mu s'ilte dà, tiflacchia, tera, teneffa. Ma tòra eesi ecì k'e goro, o diciòs mas desmòs, un fulòs sta cimata, o diciòs mas desmòs, misos k'egoesmòs. Ma afto t'o fii, pui giruse ta lìmata, di k'e goro, ta lìmata, tigna, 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 tigna. Ma eesiti kira, tigna, tigna, mataka, tigna, pressupong. Ma afto s pittin' s, piitin', aur cái pa parfois